Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻaho mahuʻinga ko e ʻuluaki Sāpate ʻa e fitu ʻi māhina ʻo hotau tūʻuta moʻui. Fakatapu ki he fale hau ʻo e fonua, Laumālie Hauʻeiki, lelei mo e Tonga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Ko e fakamafola fakahangatonu mei he falelotu Senituli mei Nukuʻalofa. Ko e ouau hilifakinima ki he faifekau hoko ʻi he konifelenisi ko hono 99 taʻu 2023. Talitali lelei mo talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻinasi he polokalama mo e ouau mavahe ʻo e efiafi ni ʻi he ouau hilifakinima ki he faifekau hoko ʻa e toko 22. ʻA e toko 22 ki he kau hilifakinima, pea pehē foki mo ʻene faifekau fili, ko ia e kau fakamoʻoni ki he kau faifekau hilifakinima. ʻA ia ko e toko 16, toko 16 ai, ko kinautolu ia ʻoku fakahoko ʻi he efiafi ni. Pea pehē foki mo e toko ono, kinautolu ia ke fakakakato honau hilifakinima mei he konifelenisi naʻe toki ʻosi. Ko e ngaahi hokohoko e ouau hilifakinima efiafi ni, ko e hiva tataki fakahoko ia ʻe Kolisi ko Siaʻatoutai. Hiva tataki mo e ngaahi ouau ʻe fakahoko ia ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai. Pehē foki he ui ki he lotu, ko e sea ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻE hokohoko mai mo e ngaahi ouau angamaheni ki he lotu, himi mo e lotu, pehē foki he muimui mai ai ʻa e kau hiva mo e lotu ʻa e ʻEiki. Ko e fakafeʻiloaki ʻo e kau faifekau hilifakinima ʻe fakahoko ʻe Samiuela Tukutau. Samiuela, Faifekau Samiuela Tukutau. Pea pehē foki he hoko atu e ngaahi kupuʻi tohi, pe ko e ngaahi kupuʻi folofola. ʻA ia ko e ngaahi folofola ia ʻe valu. Fakahoko ia he kau tangataʻeiki faifekau, te nau fakakakato ia. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻe ʻi ai e ʻanitema. Muimui mai e ʻanitema mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea pehē ki he ngaahi ouau, fakahoko e ngaahi fehuʻi mo e tali ʻe he Sekelitali Lahi Siasi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Pehē foki he fakatauange, fakahoko pē mo ia ʻe he Sekelitali Lahi Siasi. Pea ʻikai ngata ai, ko e kāinga ʻoku tui he kosipeli, ʻe fakahoko mo ia ʻe he Sekelitali Lahi. Ko e hoko atu ki he ngaahi ouau ai pē, fakahoko ʻe Faifekau Simote Mesui Lamevea, pehē foki he puleako, puleako Siaʻatoutai, ko Paula, Toketā Paula Noafe Laʻatu. Pea mo e Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Hoko atu ai e ngaahi ʻanitema ia, ko e Kolisi ko Siaʻatoutai. Pehē ki he fakahoko ʻo e hilifakinima ʻo e kau tangata mo e kau fefine, ke nau hoko ko e kau faifekau hoko. ʻE fakahoko mo tataki e ouau ko eni ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, Sekelitali Lahi, pehē foki ki he ongo palesiteni mālōlō, mo e faifekau ʻe taha kuo fili ʻe he kau faifekau ki hono hilifakinima. Pea hoko atu pē mo e ngaahi fatongia hono kātoa, tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pea mo e ngaahi poupou fakalaumālie, sākalamēniti, pea mo e himi tutuku ia ʻo e efiafi ni. Muimui mai ʻa e kelesi, sea pē ʻo e efiafi ni, tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, pea mo e ʻEiki Māfimafi, toki fakakakato ʻaki e fakafonua. Ko e kau hiva mo e Siasi, pehē foki ki he puleako ko Kolisi Siaʻatoutai. ʻOku ou fie lave pē ki he ngaahi hingoa, fie lave pē ki he ngaahi hingoa ʻo e kau faifekau te nau hoko ko e kau faifekau hoko, hilifakinima kinautolu ʻi he ouau mamafa ʻo e efiafi ni. Ko e ouau ʻoku fakaʻeiʻeiki pea ʻikai ngata ai, ʻoku lolongo fakalaumālie e ngaahi polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e faifekau hilifakinima ʻuluaki, ko Faifekau Liliō Fakavā. Faifekau Liliō Fakavā, ʻa ia ko e faifekau fili ia, ko Toketā Faifekau Palefau. Ko e fakinima hono ua ko Kemueli Tolu, hono ua ʻi Fiʻu Fololini Nightingale Hingano Tolu. Pea ko e faifekau tauhi, pea ko e faifekau fakamoʻoni mo e fili ko Nisani Tolu. Ko e fika tolu, Lisiate Nuku. Faifekau Lisiate Nuku, ko e uaifi ko Liumeimamaloa Kaufanga Nuku. Ko e faifekau fili, Samisoni, faifekau Samisoni Tuiaki. Ko e faifekau fakanofo hono fā, ko e hilifakinima hono fā, Folau Vahamamaʻo Feimoefiafi. Ko e hoa ko Lomipeau Feimoefiafi, ko Katalina Lutui ʻa e faifekau fili. Ko e fika nima ko Peti Taufuʻi Moala. ʻO Peti Taufuʻi Moala, ko hono hoa ko Kalisi Moala, ko e faifekau ko fili ko Pulonga Tonga ʻIki. Fika ono Saimone Halateukioa, faifekau Saimone Halateukioa, ko hono hoa ko Taufa Tuiaki Kioa, faifekau ko fili ko Toketā Paula Noafe Lātū. Ko e fika fitu ko Sioʻata Kale, faifekau Sioʻata Kale, moʻuiʻanga ʻofa moʻoni he Hala Koula Kale ʻa e uaifi. Pehē foki ko e ʻEiki Nōpele Faifekau Tuiʻāfitu, ʻa e faifekau fili. Ko e fika valu ko e faifekau ʻEtuate Tatafu ʻOtuvai. Faifekau ʻEtuate Tatafu ʻOtuvai, ko e hoa ko ʻAna Laumanu ʻOtuvai. Ko e faifekau fili ko Faifekau Simote Mesui Lamevea. Fika hiva, faifekau ʻIengi Palaea Tapu. Ko e hoa ko Seini Tapu. ʻOku faifekau fili ki ai ʻa e ʻEiki Nōpele pē, faifekau Tuiʻāfitu. Fika 10 ko Mōsese, faifekau Mōsese Tupou Moa, ko e uaifi ko Kafoʻatu Moa. Faifekau ko fili ko faifekau Sifa Hingano. Fika 11 ko faifekau Stanitoni Palu, ko e hoa ko Finau Palu. Faifekau ko fili ko faifekau Kalisitiane Fonua. Fika 12, faifekau Taliaʻuli Fukololo ʻe Hautapā. Ko e uaifi ko Vāsiti Tapa, faifekau ko fili ko Toketā Sioeli Felekoni Kavafolau Vaipulu. Ko e fika 13 ko ʻAlifeleti Hungalu, ko e hoa ko Matelita Manuesina Hungalu, ko e faifekau ko fili ko ʻOupei Sāmate. Fika 14, faifekau Filifono Veleika, ko e hoa ko ʻAna Manu Veleika. Faifekau ko fili ko faifekau Taniela Manu. Fika 15, Lesieli Huakavali Kuniu. Fika 15 ko Lesieli Huavailiku Niu. Pea ko e faifekau ko fili ko e faifekau Siaosi ʻOfa Moala. Fika 16 ko Malakai Tavalea, ko e uaifi ko ʻOfaloto Tavalea, faifekau ko fili ko faifekau Feleti Vakaʻuta. ʻA ia ko e toko 16 eni ko e hilifakinima nautolu ʻi he konifelenisi ko eni. Pea naʻa ku lave ki ai, ko e mo e toko ono, ko e niʻihi ko eni toki fakakakato honau hilifakinima mei he konifelenisi kuo ʻosi ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e 17, faifekau Tēvita Kaliopasi Fīnau, hoa ko Tātisi Fīnau, faifekau ko fili ko Tēvita Fakatātoʻa. Fika 18, faifekau ʻAminiasi Vuki, ko e hoa ko Hepisipa Vuki, faifekau ko fili ko faifekau Koloti Maʻu. 19, fika 19 ko faifekau ʻUtoikamanu Matalave, ko e hoa ko Toakase Matalave, faifekau ko fili ko Hāloti Molitika. Fika 20, faifekau Lolomafale Ngaluafe, ko e hoa ko ʻAna Ngaluafe, faifekau ko fili ko Kalolo Fihaki. Fika 21, ko Sitaleki Manukata, faifekau ko fili ko Viliami Ngahe. Ko Sitaleki Manukata, ko hono hoa ko Siosiʻana Kata. Ko e fika 22 ko e fakamuimui ia, faifekau ʻAmanaki Veaʻila, ko e hoa ko Makineti Veaʻila, faifekau ko fili ko Neti Tuʻiʻonetoa. ʻA ia ko e toko 22 ia e kau tangataʻeiki faifekau pea pehē foki kau fineʻeiki kuo ui ke hilifakinima kinautolu ke nau hoko ko e kau faifekau hoko ʻi he konifelenisi ko hono 99. Ko e fakamafola fakahangatonu ko eni mei he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, mei loto Nukuʻalofa. ʻIa, vakai atu ki he konifelenisi kakato, ʻo kātoa mai ʻa e houʻeiki konifelenisi kakato mei he ngaahi vahefonua hono kātoa. Pehē foki ko meʻa mo e sea. ʻIa, maʻu atu mo e kau hiva. Ko e hiva ʻoku ne tataki, ko e hiva ʻa e kolisi ko Siaʻatoutai. ʻIa, ʻi he efiafi ni ʻoku ʻalomālie pē ʻa Nukuʻalofa. ʻOku kei fofonga lelei hifo pē laʻā, ʻi ai pē fakaʻamu mo e ʻamanaki ʻe ʻalomālie atu ai pē ki he fakatutuku ʻo e konifelenisi ko hono 99. Ko e efiafi ni, ʻe pehē ʻa e fakaʻamu te tau tuli ʻa e ko e taimi ʻoku fakaongo mai heʻetau polokalama, ko e fakafuofua pē ko e hoko ʻa 3 pē ofi nai ki ai. Ko e kamataʻanga ia ʻe ouau. Ko e hilifaki nima ʻo e kau faifekau ke nau hoko, ko e kau faifekau hoko ia ʻi he fungavaka ʻo e lotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. ʻO fai ai ʻa e fakamafola atu e polokalama ko eni Sāpate ko hono ʻaho 2 eni ʻo Siulai taʻu 2023. Tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻa e ngaahi fakamafola, pehē foki e polokalama kuo teuteu ki he efiafi ni ko ena ʻoku lave atu ki ai. ʻI he lolotonga ni, fakahoko pē ngaahi hiva talitali, pea ʻikai ngata ai, ʻoku hoko atu ai pē ki he kamataʻanga ʻo e ouau mamafa ʻo e efiafi ni. ʻI he hoko totonu ʻa 3 pē ofi nai ki ai. Kakai kotoa pē ko, pea ko au, te u ʻiate kimoutolu he ʻaho kotoa pē ʻe au, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Lilingi mai ʻEiki, ʻa e lolo ʻo e Laumālie, fakanofo ʻaki e tuʻunga meʻa ko eni, ke fai hoʻo ngāue. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe ʻuluaki ʻi he polokalama mamafa ʻo e efiafi ni, 597, ke tau hiva. ʻE Sīsū, naʻa ke tuku atu mo kouna ho kau faifekau, ke fai he potu fulipē ʻa e misinale laumālie. Mou ʻalu pē ki tuʻa ʻā, tuʻu ʻi he hala puleʻanga, foli he vao kehekehe, puke e laumālie hē. ʻOku nau kei tokotona hangē ni sipi tukunoa, ʻikai ha taha ke tauhi ʻa e vaivai mo mahakiʻia. Veesi fakaʻosi, ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa. Siʻi fanga sipi mate noa, toe fai mai hoʻo angi ʻi heʻemau misinale laumālie. Kātaki ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku lauikuonga pea taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻA koe ko e ʻOtua lahi, fakaongoongo atu ki he ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē ʻunivēsi ko eni. Mau hiki mo hapai atu ʻemau kole fakamolemole, ʻa ʻemau taʻefeʻunga mo taʻetaau. ʻOku ʻikai pē haʻamau taau mo haʻamau feʻunga ke hanga atu ki he ʻAfiona. ʻOku mole ʻa e mālohi meiate kimautolu. Ka ʻoku mau lau monū mo lau koloa he maʻu ʻa e faingamālie, he kuo ke meʻaʻofa mai ʻa e ʻaho ni, ko e taha homau ngaahi ʻaho ʻi he taha ʻo e fituʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Kātoanga mamalu ni, meʻa ʻEne Tataki Palesiteni kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato, ke fakaʻilongaʻi e ui ʻa hoʻo kau sevāniti ʻi he ʻaho ko eni. Moʻoni ʻoku tala mai, te ke tuku kimautolu ke hangē ha fanga sipi ʻi he lolotonga e fanga ulofi. ʻOku tala mai ke mau fakapotopoto ʻo hangē ha ngata, pea mau vale he kovi ʻo hangē ha lupe. Ko homau ui ia, ʻe ʻOtua, ke mau ō ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ko hoʻo kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke akoʻi kimautolu ke tauhi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. Pea te ke toki ʻiate kimautolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko hoʻo ui pea mo hoʻo fekau, ʻomi fakataha pē mo hono talaʻofa ʻo e ngāue. Pea ʻoku moʻoni e talanoa ʻa e tangata faʻu Saame, tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Hili eni pe hā. Hili eni ʻe foki atu e kau tangataʻeiki ko eni, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki kuo maʻu honau ui pea fakahounga, pea fakaʻilongaʻi ʻaho ni ki he haʻohaʻonga e kakai ʻo e siasi, ke fai honau fakamoʻui fakalaumālie. Mau ongoʻi ʻa e masiva homau kuonga, ka mau fakaafeʻi ʻa e ʻAfiona ke lotolotoi ʻi he fatongia ko eni, ke fai tāpuekina kimautolu kotoa pē. ʻOku ʻi ai pē homau ngaahi ngataʻanga fakaetangata, ka ʻikai tuku ia, ʻe fai pē finangalo ʻo e ʻAfiona ʻo hangē ko ia ko hoʻo fekau, ke mau tauhi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni, pea te ke toki ʻiate kimautolu ʻe he ʻAfiona ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Hāʻele mai, hāʻele mai ʻo fakakakato ʻa e fakaʻilongaʻi mo e kātoanga mamalu ni mo mamafa ni ʻi he konifelenisi hono 99. Tokoni mai ʻo fakakakato kimautolu, pea foaki atu homau kotoa. Mau lotu mo kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ako fakatokāteline, mo e ako e kau faifekau, ko hono fatongia fakakonisitūtone ia mei he siasi. Kuo kakato hono fatongia, ʻoku ne fakafeʻiloaki atu ki he konifelenisi ha niʻihi ke hilifakinima kinautolu ʻi he konifelenisi ko eni. ʻOku ʻikai lava mai ʻetau kau hiva, kole atu ko e ongo ʻanitema ko ē naʻe ʻamanaki ai, ke tau fakalaka pē ai, pea tau hoko atu pē polokalama. Puleako e Kosia Tōtai. Tau ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tau ki he Taʻahine Kuini. Tau ki he Tangataʻeiki Palesiteni. ʻOku ou fakatapu atu ʻi he konifelenisi kakato. Tau ki he kau faifekau ʻoku teuteu ke fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku ou fokotuʻu atu mei he polokalama ako ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻo tuʻutuʻuni e konifelenisi ke tauhi ʻa e kau faifekau ko eni kuo kakato ʻenau ngaahi fatongia ʻi he ako pea mo e ngāue, ʻoku fai honau teuteu ki he hilifakinima he ʻaho ni. Taliui e kau faifekau, ʻOku teuteu ke hilifaki nima. ʻOku kau heni pea mo e niʻihi ʻo e kau faifekau ne kakato ʻenau ngāue he ngaahi konifelenisi kimuʻa, ka koeʻuhi ko e vaetuʻua e fefolauʻaki koeʻuhi ko e Kōviti 19, toki lava eni ke nau folau mai ke fakakakato ʻenau hilifaki nima he konifelenisi ko eni. Ko e ʻuluaki ko Lilio Fakavā. Hono ua ko Kemueli Tolu. ʻO Fololini Nightingale Hingano Tolu. Hono tolu ko Lisiate Nuku, Liumei Mamaloa Kaufanga Nuku. Hono fā ko Folau Vahamamaʻo Feimoefiafi, Lomipeau Feimoefiafi. Hono nima ko ʻOpeti Taufuʻi Moala mo Kalisi Moala. Hono ono Saimone Halateu Kioa, Taufa Tuiaki Kioa. Hono fitu ko Sioʻata Kale, ʻo Moʻuiʻanga ʻOfa Moʻoni he Hala Koula Kale. Hono valu ko ʻEtuate Tatafu ʻOtuvai, mo ʻAna Laumanu ʻOtuvai. Hono hiva ko Iengi Palaea Tapu mo Seini Tapu. Hono 10 ko Mōsese Tupoumoa mo Kafoʻatu Moa. Hono 11 ko Stanton Palu mo Fīnau Palu. 12 ko Taliaʻuli Fokololo ʻEhau Tapa mo Vasiti Tapa. 13 ko ʻAlifeleti Hungalu, Matelita Manuesina Hungalu. 14 ko Filifono Veleika, ʻAnamanu Veleika. 15 ko Lesieli Huavailiku Niu. 16 ko Malakai Tavalea, ʻOfaloto Tavalea. Nautolu ke fakakakato ʻenau hilifaki nima he konifelenisi ko eni, ko Tēvita Kaliopasi Fīnau mo Tātisi Fīnau, ko ʻAminiasi Vuki, Hepisipa Vuki, ko ʻUtoikamanu Matalave mo Toakase Matalave, Lolomafale Ngaluafe mo ʻAna Ngaluafe, Sitaleki Manu Kata mo Siosiʻana Kata, ko ʻAmanaki Veaʻila mo Makineti Veaʻila. ʻAlai Palesiteni ʻo e konifelenisi kakato, ʻoku ou fokotuʻu atu ʻa e toko 22 ko eni ke fakakakato ʻenau hilifaki nima he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Puleako, mālō atu fakafofonga e konifelenisi. Kuo ʻosi fai pē tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi faifekau, ko e fakakakato eni ʻa e fatongia ko ia. Mou kātaki ʻo meʻa hifo, mou fanongo ki hoʻomou ngaahi folofola ʻe fakahoko atu kiate kimoutolu. Mālō Puleako. Mafa ʻo e efiafi ni, toe Mātiu, 28 ʻo e vahe, 18 ki he 20 ʻo e veesi. Mātiu vahe 28, veesi 18 ki he 20. ʻOku pehē hono lau: Pea ʻi he ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū, naʻa ne folofola kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au ʻa e ngaahi pule kotoa pē ʻi langi pea ki māmani. Ko ia, ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo akoʻi kinautolu ke tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u tuʻutuʻuni atu. Pea ko eni, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻe au ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Hono ua e folofola, toʻo ia mei he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Luke, 12 e vahe, te u lau mei hono 35 ki hono 38. Ko kimoutolu ke mou maʻu huke homou kofu, pea tutu ai pē hoʻomou maama, pea mou tatau mo ha tangata ʻoku tatali honautolu ʻeiki, haʻane foki mai mei he taʻane. Koeʻuhi ka aʻu mai ia ʻo tukituki, pea nau toʻo leva ki ai. Monūʻia ka ko e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻa ia ʻe ʻiloa kinautolu ʻe he ʻeiki, ʻi heʻene hāʻele mai ʻoku nau leʻo. Ko au ē, ʻoku ou tala atu, te ne hanga ʻo huke hono kofu ʻoʻona, mo ne fakatākoto kinautolu ki he kai, ka ne tuʻu atu ʻo teu kai maʻamoutolu. Pea kapau ko hono ua ʻo e uasi ʻoku ne haʻu ai, pe ko hono tolu, ka ʻoku ne ʻilo kinautolu ʻoku nau pehē pē, pea monūʻia ka ko kinautolu. ʻĒmeni. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hiki tohi ʻe Sione, 10 e vahe, kamata lau mei he ʻuluaki e veesi ki hono 16. Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku ʻikai ke hū ʻi he matapā ki he loto ʻā sipi, ka ʻoku ne kaka ʻi ha potu kehe, ko e tokotaha ko ia ko e kaihaʻa mo fakamālohi. Ka ko ia ʻoku hū ʻi he matapā, ko ha tauhi ia ʻa e fanga sipi. ʻOku tuʻu e leʻo matapā, toʻo ʻe he leʻo matapā ki ha tokotaha pehē, pea ʻoku tokanga ʻe he fanga sipi ki hono leʻo. Pea ʻoku ne ui ʻene fanga sipi ʻaʻana ʻi honau hingoa takitaha, ʻo ne taki kinautolu ki tuaʻā. Pea ka ʻosi ʻene tuku ki tuaʻā ʻene meʻa ʻaʻana kotoa pē, ʻoku ne ʻalu muʻomuʻa ia ʻiate kinautolu. Pea ʻoku muimui ʻa e fanga sipi kiate ia, koeʻuhi ʻoku nau ʻilo hono leʻo. Ka ʻikai ʻaupito te nau muimui ki ha kehe, ka te nau hola meiate ia, koeʻuhi ʻoku ʻikai te nau ʻilo e leʻo ʻo e kehe. Ko e fakatātā ko eni naʻe fai ʻe Sīsū kiate kinautolu, ka naʻe ʻikai ʻilo ʻe he faʻahinga ko ia pe ko e hā ʻene lea ʻoku fai mai. Ko ia naʻe toe folofola ʻa Sīsū, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko au ko e matapā ʻo e fanga sipi. ʻO kinautolu kotoa pē naʻe haʻu muʻomuʻa ʻiate au, ko e kau kaihaʻa kinautolu mo fakamālohi. Ka naʻe ʻikai tokanga kiate kinautolu ʻe he fanga sipi. Ko au pē ko e matapā, ka ko hū ha taha ʻiate au ʻe fakamoʻui ia, pea te ne hū atu, pea te ne hū mai, ʻo maʻu meʻakai. Talaʻehai ʻoku haʻu ʻa e kaihaʻa ki ha meʻa, ka ke kaihaʻa pē, mo tāmateʻi, mo maumau. Ko au ʻoku ou haʻu koeʻuhi ke nau maʻu moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko au ko e tauhi lelei. Ko e anga ʻo e tauhi lelei ke ʻatu ʻene moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. Ka ko ia ʻoku ngāue totongi pē, pea ʻoku ʻikai ko ha tauhi sipi, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ʻaʻana totonu ʻa e fanga sipi, ka sio ia ko e ulofi ena ʻoku haʻu, pea te ne liʻaki ʻa e fanga sipi ʻo ne hola, pea ʻoku pō kinautolu ʻe he ulofi ʻo fakamovetevete. Koeʻuhi ko e tokotaha ia ʻoku ngāue ki he totongi, pea ʻoku ʻikai mamafa kiate ia ʻa e fanga sipi. Ko au ko e tauhi lelei, pea ʻoku te ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻaʻata, pea ʻoku ʻilo kita ʻe he ngaahi meʻa ʻaʻata, ʻo hangē ʻoku ʻilo au ʻe he Tamai, pea mo ʻeku ʻilo ʻa e Tamai ʻe au. Pea ʻoku ou ʻatu ʻeku moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻeku fanga sipi kehe, ʻA ia ʻoku ʻikai kau ʻi he lotoʻā ko eni. Kuo pau ke u taki ʻa e faʻahinga ko ia foki. Pea te nau tokanga ki hoku leʻo, pea te nau hoko ko e tākanga pē taha, pea taha pē ʻa e tauhi. ʻĒmeni. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻe Sione, 21 e vahe, 15 ʻo e konga ki hono 17. ʻOku pehē hono hiki. Pea kuo fai leva ʻenau pelekifasi, pea meʻa ʻe Sīsū kia Saimone Pita, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au ʻo lahi ʻiate kinautolu ni? Pea ne pehē ki ai, ʻIo ʻEiki, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Fafanga siʻeku fanga lami. Pea ne toe meʻa kiate ia ko hono tuʻo ua, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pea ne pehē kiate ia, ʻIo ʻEiki, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Tauhi ʻeku fanga sipi. Pea ne meʻa kiate ia ko hono tuʻo tolu, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa moʻoni kiate au? Pea mamahi ʻa Pita ʻi he tuʻo tolu, ʻene pehē mai, ʻOku ke ʻofa kiate au? Pea ne pehē ange, ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, Ke fafanga siʻeku fanga sipi. ʻĒmeni. Ngāue vahe 20, 17 ki he 34. Pea ne fekau mei Melito ki ʻEfesō, ke haʻu kiate ia e kau faifekau ʻo e siasi. Pea kuo nau hoko mai, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko kimoutolu ē, kuo mou lau ʻilo ʻeku angatuʻu meiate kimoutolu, talu mei he ʻuluaki ʻaho ʻeku hoko ki ʻĒsia, ʻa ʻeku ngāue fakatamaioʻeiki ki he ʻEiki, ʻa ia naʻa ku fai mo e fakavaivai moʻoni, mo e tangi loʻimata, ko e ʻumaʻā e ngaahi ʻahiʻahi naʻe hoko kiate au ʻi he puleakiʻi ʻe he kakai Siu. ʻOku mou ʻilo foki naʻe ʻikai te u taetaea ha meʻa, ka u fakahā pē mo akoʻaki kiate kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e kakai, ʻi he fale takitaha, ʻo u talatalamonū ki he Siu mo e Kalisi fakatouʻosi, ʻa e fakatomala mo tafoki ki he ʻOtua, mo e tui pīkitai ki hotau ʻEiki ko Sīsū. Pea vakai, ko ʻeku ʻalu eni ki Selusalema, kuo nōtekina au ʻi hoku laumālie, ka ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā ha meʻa ʻe fepaki ai mo au, ngata pē ʻi he tala fakapatonu mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kolo takitaha, ʻo pehē, Tokua ʻoku nofoʻaki tali kiate au ha ʻū haʻi mo ha koto fakamamahi. Ka talaʻehai ʻoku ou lau ʻeku moʻui ko e meʻa mahuʻinga, pe tatau kiate au mo e lava ʻeku fakapuepue, mo e lakanga naʻa ku maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū, ka talatalautonu ʻa e kosipeli ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ʻoku ou ʻilo eni, ʻe ʻikai hamou taha ʻe toe vakai ki hoku mata ni, ʻa kimoutolu kuo u ʻalu holo ai ʻo malangaʻaki ʻa e puleʻanga. Ko ia ʻoku ou fakapapau atu ʻi he ʻaho ni, ko eni kuo u ʻataʻatā mei homou toto, he naʻe ʻikai te u tataea ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ka naʻa ku fakahā atu hono kotoa. Ko ia, mou lamasi kimoutolu mo e fanga sipi kotoa, ʻa ia kuo u fakanofo kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi homou lotolotonga, mo honau kau leʻo, koeʻuhi ke mou tauhi ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakatau ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. He naʻa ku ʻilo ʻoku hili ʻeku hokosia ʻa e hū atu ki he fanga ulofi angamālohi, ʻa ia ʻe ʻikai te nau mamae ki he fanga sipi. ʻIo, naʻa mo kimoutolu ʻe tupu mei ai ha kau tangata ʻoku leaʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu kehe, ke tohoakiʻi ʻa e kau ako ke muimui kiate kinautolu. Ko ia mou leʻo, ʻo mou manatu, ko e taʻu ʻe tolu ʻi he pō mo e ʻaho, naʻe ʻikai tuku ʻeku naʻinaʻi kiate kimoutolu tau taha, ʻo fai mo e tangi. Pea ko eni ʻoku ou tuku kiate kimoutolu ʻi he ʻOtua, mo e folofola ʻene kelesi kiate ia te ne mafai ke lava ʻo mou langa hake, pea ke ʻoatu ʻa e tofiʻa ʻi he lotolotonga ʻo e kakai kotoa pē kuo fakahaohaoa. Naʻe ʻikai te u manumanu ki ha konga siliva ʻa ha taha, pe ha koula, pe ha kakofu. ʻIo, ʻoku mou ʻilo ʻe kimoutolu naʻe ngāue ʻa e ongo nima ni ki he tauhi ʻoʻoku mo e kakai naʻe ʻiate au. ʻĒmeni. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, 4 ʻo e vahe, te u kamata lau pea mei hono 7 ki hono 13. Ka naʻe foaki kelesi kiate kitautolu tāutaha, ʻo fakafuofua ki he lahi ʻo e meʻaʻofa ʻa Kalaisi. Ko ia ʻoku ne folofola ai, ne hāʻele ki ʻolunga, ne ne taki pōpula ha koto pōpula, pea ne foaki meʻaʻofa ki he tangata. Pea ko e lau ki heʻene hāʻele ki ʻolunga, ko e hā hano ʻuhinga ka ko eni pē? Tā naʻa ne hāʻele hifo foki ki lolofonua, ko ia naʻa ne hāʻele hifo, ko ia pē foki naʻa ne hāʻele hake, ʻo ʻosi hifo ʻa e ngaahi langi, koeʻuhi ke ne aoniu ʻi he meʻa kotoa pē. Pea foaki pē ʻe ia ha niʻihi ʻoku ʻaposetolo, ha niʻihi ʻoku palōfita, ha niʻihi ʻoku ʻevangeliō, ha niʻihi ʻoku tauhi mo faiako, koeʻuhi ke ʻosi sāuni ʻa e kakai lotu maʻa e ngāue tokoni, mo langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi. Kae ʻoua ke tau aʻusia kotoa pē ʻa e tui taha mo e ʻilo taha ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke aʻusia ʻa e tangata haohaoa, ke aʻusia ʻa e fua, ko e lahi ʻo e kakato ʻa Kalaisi. ʻĒmeni. Ngāʻata, kuo pau kuo hā kiate kimoutolu ʻa e mamafa ʻo e lakanga ʻoku ui kimoutolu ki ai. Naʻe hā ia ʻi hoʻomou faʻa sivi naʻe fai, pea kuo toe hā ia ʻi he ngaahi kupuʻi folofola kuo toki lau. Pea ko eni, ʻoku mau toe naʻinaʻi atu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke mou manatu maʻu pē ki he mahuʻinga ʻo e tuʻunga mo e mamafa ʻo e ngāue kuo fakanofo kimoutolu ki ai. ʻA ia ko e kau faifekau, ko e kau leʻo, mo e kau tauhi koloa ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻa moutolu ke ngāue ki he fāmili ʻo e ʻEiki, ke ako mo valoki kinautolu, pea ke tokonaki maʻanautolu ʻo fafanga. ʻOku ʻa moutolu foki ke kumi ki he fanga sipi ʻa Kalaisi, ʻa ē ʻoku movetevete, pea ke tokanga ki heʻene fānau ʻoku hulu ni he maama kovi ni, ke nau maʻu moʻui ʻia Kalaisi ʻo taʻengata. Ko ia, ke pulusi ai pē ʻi homou loto ʻa e meʻa ni, ko e faʻahinga kimoutolu kuo tuʻuaki ʻo tuku ki ai ha fuʻu koloa lahi ke tauhi. He ko e sipi fakatau ʻa Kalaisi, pea ko e totongi naʻa ne ʻatu ki ai, ko ʻene moʻui. ʻO ne lilingi ki ai hono taʻataʻa, ko e siasi pea mo e kakai ʻoku mou ngāueʻaki ai, ʻoku mou ngāue ki ai, ko e uaifi mo e sino ʻo ʻEne ʻAfio. Pea kapau ʻe hoko ha kovi ki he siasi, ʻi haʻamou taʻetokanga, pea ʻe lavea ai ha tokotaha, pea mou ʻuta ange ki he lahi ʻo e hia ko ia, mo e tautea kuo pau ke hoko. Ko ia, mou fakalaulauloto ki he ngāue ʻoku mou fai ki he fānau ʻa e ʻOtua, ki he uaifi mo sino ʻo Kalaisi. ʻOua naʻa tuku hoʻomou fītaʻa mo hoʻomou tokanga, kae ʻoua ke aʻu ki hoʻomou tukuingata ke fai homou fatongia. Pea ko e fatongia ko ia, ko e ngāue ki he kakai ʻoku tuku tauhi kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa nau hokosi, kae ʻoua kuo nau hokosi ʻe he haohaoa ʻi he tui ki he ʻOtua mo e ʻiloʻi ʻo ʻEne ʻAfio. Pea ʻoua ke nau aʻu ki he fatu tangata faka-Kalaisi, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha ava ʻi he siasi ke hū mai ai ha akonaki fakahē pe ha anga mousaʻa. Ko ia, ʻoku mahino ʻa e mamafa homou lakanga mo hono faingataʻa foki. Ko ia naʻe mei taau ke lahi hoʻomou teu ki ai. Ko e meʻa ʻe taha, telia ʻe he ʻEiki kuo ne ui kimoutolu ki he tuʻunga māʻolunga pehē, ke hā hoʻomou fakafetaʻi mo hoʻomou mahuʻingaʻia ai. Pea ko e meʻa ʻe taha, naʻe ʻi ai haʻamou faihala ʻamoutolu, mo e meʻa ʻe taha, naʻe tupu ʻi ai hoʻomou ngāue ʻi ha faihala ha niʻihi. Ko ia ʻoku ou enginaki atu ke mou hanga ki he ʻOtua, ke mou maʻu meiate ia ʻa e fiefai mo e mafai, he ko ʻene meʻa ia. Ko ia, mou lotu fakamātoato ke ne hifo kiate kimoutolu hono Laumālie Tāpuhā, ko e teu lahi ia ki hoʻomou ngāue. Pea ko eni, ko e meʻa ʻoku lava ʻaki ʻa e fakamoʻui ʻo e kakai, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia naʻe mei taau ke mou nofo ki he lau ʻo e Tohi Tapu, mo e maʻuloto ʻo e ngaahi akonaki ʻoku ʻi ai, ko e teu ia ʻe taha. Pea koeʻuhi ke mou lava lelei ʻa e meʻa ko ia, mou fakaʻehiʻehi mei he ngaahi feinga fakamaama, mo hono ngaahi meʻa ʻoku faʻa moʻua ai ʻa e loto. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku kau ki hoʻomou ngāue, ko e ʻai hoʻomou moʻui ke hoa mo e Tohi Tapu. ʻO ʻikai ia ko ia pē, ka ʻoku kau ai hoʻomou ngaohi ʻa e nofo homou fāmili ke fakatohitapu. ʻOku mou pehē kuo fuoloa hoʻomou fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ia, pea kuo mou tuʻutuʻuni ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki ke ʻau fuatō ki hoʻomou ngāue. ʻA e lakanga ko eni kuo finangalo ʻa e ʻOtua ke mou ʻi ai. Pea ʻe huʻu hoʻomou tokanga ki he meʻa ko ia ʻe taha, ʻo sio ki hoʻomou ngaahi feinga mo hoʻomou ako. Pea te mou lotu maʻu pē ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau moihū, ke ne tokoni mei langi ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te mou lau ʻa e folofola ʻi he ʻaho kotoa pē, fakalaulauloto ki ai, koeʻuhi ke fakautuutu hoʻomou mālohi ʻi he ngāue. Kae ʻumaʻā, te mou feinga ke tātā hoʻomou moʻui mo e nofo hoʻomou ngaahi fāmili ke hoa mo e tuʻutuʻuni ʻa Kalaisi, ka mou hoko ko e ngaahi faʻifaʻitakiʻanga lelei ki he kakai. Ka neongo ʻene mahino kiate kimautolu faifekau ko homou loto ia, ka ʻoku mau fakaʻamu ke fakahā ʻi he fakataha ni foki ʻa e anga hoʻomou loto ʻi he ngaahi meʻa ni, he kuo mou fakapapau ki ai ʻi he ʻao ʻo e fuʻu kau Kalisitiane pehē, ko e meʻa ia ke ueʻi kimoutolu ke fai. Ko ia, ke mou tali fakapatonu mai ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku fai atu ʻi he huafa ʻo e ʻOtua mo hono siasi. Kole ki he kau faifekau teu ke hilifaki nima, mou fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Pea ke mou tali mai ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku tuku atu. ʻOku ke tui kuo ueʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke maʻu e lakanga ko eni, pea ke ngāue ai ke fakautuutu ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua? Siʻi kau faifekau, ʻoku fēfē? ʻOku ke tui ʻoku lahi ʻa e Tohi Tapu ʻo feʻunga hono ngaahi akonaki mo ʻete maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi? Pea te ke fai mei he Tohi Tapu ʻa e akonekina ʻo e kakai kuo tuku ke ke tauhi? Pea ʻoku ke fakapapau mai ʻe ʻikai te ke fokotuʻu ha akonaki ke fai ki ai ʻa e kakai ka nau moʻui, ka ko ia pē ʻe ala fakamoʻoni ki ai mei he Tohi Tapu? Ko eni, te mou fai hoʻomou ngāue fakafaifekau ʻi he pule ʻa e Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko ia ʻoku ou fehuʻi atu, pe kuo mou lau ʻa e ngaahi tohi naʻe ʻatu ke mou lau? Pea ka ko ia, ʻoku ou fie ʻilo pe ʻoku mou tui ʻoku hoa mo e Tohi Tapu ʻa e ngaahi tokāteline ʻo hotau siasi? Pea ko eni, ʻoku ʻikai ko e foʻou kimoutolu ki he anga ʻo ʻetau ngāue mo e ngaahi lao ʻo hotau siasi. Pea ko ia, ʻoku ou fehuʻi atu, pe ʻoku mou pehē ʻoku hoa ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni mo e Tohi Tapu, pea te mou fakapapau mai ke fai ki ai ʻi he ngaahi potu ʻoku mou puleʻi? Ke mou fakapapau mai te mou faitokanga hoʻomou ngāue, ʻa e malangaʻaki ʻo e ngaahi tokāteline, ʻa e fai ʻo e sākalamēniti, mo e fakamaau ʻo e siasi ʻo taau mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Kalaisi? Ke mou fakapapau mai ke lama ʻa e hū mai ki he siasi ʻa e ngaahi anga mo e ngaahi tokāteline ʻoku taʻehoa mo e folofola. Pea ka ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē, te mou ngāue ke taʻofi, ʻo ʻikai hoʻomou ngaahi malanga pē, ka ʻi he talatalaifale, ʻo kumi faingamālie ke faitoʻo pehē ki he ngaahi laumālie ʻoku mahaki? Ke mou fakapapau mai ke mamafa ki he lotu, ʻi he lotu lilo, mo e lau Tohi Tapu, mo e ngaahi faʻahinga ako ʻoku tokoni ki he ʻilo ʻo e folofola, ʻo fakaʻehiʻehi mei he ngāue ki māmani mo e kakano? Ke mou fakapapau mai ke tokanga kiate kimoutolu mo homou ngaahi fāmili, ke hoa homou anga mo e ngaahi tokāteline ʻa Kalaisi, pea ke fai tūkuingata ke mou hoko ʻa kimoutolu mo homou ngaahi fāmili ko e sīpinga lelei ki he siasi? Ke mou fakapapau mai te mou fai tūkuingata ʻi he mamahiʻi ʻo e melino mo e feʻofoʻofani ʻa e Kalisitiane kotoa pē, kae ʻumaʻā ʻi he ngaahi siasi ʻoku mou tauhi? Ko homou loto ke fakaʻapaʻapa mo fakaongo ki he kau faifekau, ʻa ia ʻe tuku kiate kinautolu homou puleʻi, ʻo tali loto lelei ʻenau ngaahi tākitala mo faleʻi? Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, ʻa ia kuo ne ʻatu kiate kimoutolu ʻa e loto fie fai ki he ngaahi meʻa mamafa ni, ke ne ʻatu foki kiate kimoutolu ha ivi ke fakaai hoʻomou fuakava, pea ke ne fakakakato ʻene ngāue kuo kamata ʻi homou loto, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Mou meʻa hifo. Kāinga, ʻoku tuʻu ʻi he Kosipeli naʻe tohi ʻe Luke, tokua ʻi he fai ʻa Kalaisi ke fakanofo ʻene kau ʻaposetolo, Naʻa ne ʻosiki ʻa e pō ʻi heʻene lotu ki he ʻOtua. ʻOku tuʻu foki ʻi he tohi Ngāue, naʻe ʻaukai mo lotu ʻa e siasi ʻi ʻAniteoke ʻi heʻenau fai ke fakanofo ʻa Paula mo Panepasa ʻo tuku atu ki heʻena ngāue. Ko ia tau faʻifaʻitaki kia Kalaisi mo ʻene kau ʻaposetolo, ʻo fai muʻa ha hūfia ʻi he teʻeki ke te tau fakanofo ʻa e tuʻunga meʻa ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona ʻoku mei ai ʻa e lelei fulipē, ʻi he finangalo ʻofa ki hoʻo kau tamaioʻeiki ni, ʻa ia kuo fai honau ui ki he ngāue mo e tuʻunga ʻo e kau faifekau ʻo e siasi mo e kau tauhi ʻo ho kakai. Pea ke fakafonu kinautolu ʻaki ʻa e lito ʻo hoʻo ngaahi tokāteline, pea teunga ʻaki kinautolu ʻa e moʻui maʻa, koeʻuhi ke nau fai tōnunga ʻenau ngāue kiate koe, pea ke kau ai e lelei ʻenau malanga mo ʻenau tōʻonga, ke fakalāngilangiʻi ho huafa mo e langa hake ʻo ho siasi. ʻOku mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni he unga ʻo e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi maʻamau Fakamoʻui, naʻa ne ʻafio ʻi hoʻo toʻomataʻu, pea ʻoku ne feohi mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo laui ʻitāniti. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻemau Tamai Fakalangi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke ʻofa pehē ki māmani, ko ia naʻa ke tuku atu ho ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, ʻa hoʻo pele ko Sīsū Kalaisi, ke ne hoko homau koeli mo e tefito ʻo e moʻui fakaʻitāniti. ʻOku mau fakafetaʻi hoʻo ʻofa kuo pehē fau. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻene lava hotau fakamoʻui ʻaki ʻene pekia. Pea ʻi heʻene toe hāʻele ki he langi, naʻa ne fekau atu ki māmani ʻene kau ʻaposetolo, ʻene kau palōfita, ʻene kau ʻevangelio, ʻene kau faiako, ʻene kau tauhi ʻo e ngaahi siasi. Ko e meʻa ʻi heʻenau ngāue, kuo ne tānaki ha fuʻu tākanga ʻi he potu kehekehe ʻo māmani. ʻOku mau fakafetaʻi foki ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfifio ʻi hoʻo ui hoʻo kau tamaioʻeiki ko eni ki ho lakanga ko ia ke ngāue ki he fakamoʻui ʻo māmani. ʻEiki, ʻoku mau mātuʻaki fakafetaʻi atu ʻi hoʻo ʻofa. Pea ʻoku mau kole ʻi he huafa ho ʻAlo pele, ke tuku mai ʻi hoʻo siasi kotoa ʻoku tāpafua ho huafa, ʻa e loto fakafetaʻi ʻi hoʻo ngaahi fuʻu ʻofa ʻoku fai. Pea ke mau tupu ki muʻa he ʻaho kotoa pē, ʻi he ʻiloʻi ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kae fakahīkihikiʻi ho huafa tapu. Pea fakalahi ai pē ho puleʻanga, puleʻanga monūʻia ʻi he ngāue tuʻunga ʻa e kau faifekau ni, mo e kakai te ke tuʻutuʻuni ke nau ngāue ki ai. Pea ʻoku mau kole ʻa e meʻa ni ʻi ho ʻAlo pele, ko ena ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻEiki ʻo mautolu, ʻa ia ʻoku ne ʻafio mo koe ʻi he taloni, ʻo taha ai pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo laui ʻitāniti. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi, mo e Tamai ʻofa, mau fakatauange mo e ʻAfiona ke ke hifo ki hoʻo kau tamaioʻeiki mo e kaunanga ni ha fuʻu kelesi, ke nau nofo teuteu ai pē ke malangaʻaki hoʻo kosipeli. Pea ko e meʻa ki heʻenau lakanga pule, ke nau ngāueʻaki ke ʻaonga ki he kakai, ʻo ʻikai ke maumauʻi kinautolu, koeʻuhi ke lau kinautolu ko e kau tamaioʻeiki mo e kaunanga, tōnunga mo poto kuo nau ʻoange ki he fāmili honau ʻinasi ʻi he taimi totonu. ʻE faifai pea fakahū kinautolu ki he fiefia ʻo ʻitāniti. ʻOku mau kole ʻa e meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻEiki ʻo mautolu, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi ho taloni fakataha mo koe, ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taha ʻi he ʻOtua, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tau fai ʻa e hilifakinima. Ke ui atu ʻa e faifekau ke fai hono hilifakinima, kātaki ʻo lava mai mo e faifekau kuo ke fili ke tokoni ki he hilifakinima. I also like to invite the church leaders from overseas. You could come one by one and stay for three ordination before you can go back and another one can come in your place. We are honored that you are here, and we are very happy to invite you for our ordination. Hangē ko ia ko e polokalama ʻi lolotonga ni, ko e teuteu eni ke hilifakinima ʻa houʻeiki faifekau ʻo fai ai ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Teu ke ui e ngaahi hingoa pea pehē foki ko e faifekau. Nima, tangataʻeiki palesiteni, sekelitali lahi, kae ʻumaʻā foki e kau tangataʻeiki. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue faifekau ʻa Kalaisi, mo tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mou ʻatu ni kiate koe, hilifaki homau nima. Pea tauange ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ka ke fai ʻa e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻo e Siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakatapui koe ki ai. Ke moli tolu. Ko e lava ia hono hilifakinima Faifekau Liliu Fakavā, foaki pea mo e certificate. Ko e faifekau naʻe fakamoʻoni fili ko Toketā Faifekau Palefau. Faifekau hoko ko eni ko Kemueli Tolu. Faifekau Kemueli Tolu. Faifekau fili ki ai ko Faifekau Nisani Tolu. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻatu ni kiate koe, hilifaki homau nima. Pea tauange ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ka ke fai ʻa e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakangofua koe ki ai. Lisiate Nuku. Hoko mai ʻi he fika tolu ko Faifekau Lisiate Nuku, Faifekau Samisoni Tuiaki, ʻa e faifekau fili. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻatu ni kiate koe, hilifaki homau nima. Pea tauange ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai ʻa e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlo ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Folau vāmamaʻo, fei mo e efiafi. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi, mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻo e siasi. ʻAlo ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. ʻOpeti Taufuʻi Moala. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi, mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau ʻoatu ni kiate koe ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, mo fai e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakataha ʻa e siasi. ʻAlo ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Saimone Halatiʻu Kioa. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻo e faifekau ʻo Kalaisi, mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakataha ʻo e siasi. ʻAlo ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Sioʻata Kale. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi, mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, mo fai e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakataha ʻa e siasi. ʻAlo ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. ʻEtuate Tatafu ʻOtupaiʻi. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻo e faifekau ʻa Kalaisi, mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti puha, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti puha ʻi he ngaahi fakataha ʻo e siasi. ʻAlo ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Iengi Tapu. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni ke ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki ʻo homau nima, pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti ʻapōhá. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti ʻapōhá ʻi he ngaahi fakataha ʻo e Siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Mōsese Tupoumoa. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki ʻo homau nima, pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti ʻapōhá. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻo e Siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Stanton Palu. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki ʻo homau nima, pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti ʻapōhá. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti ʻapōhá ʻi he ngaahi fakataha ʻo e Siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Taliaʻuli Fukololoehau Tapa. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki ʻo homau nima, pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti ʻapōhá. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti ʻapōhá ʻi he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. ʻAlifeleti Hungalu. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki ʻo homau nima, pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti ʻapōhá. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tuku hake. Ko homau ni ʻa e ngofua ke malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti ʻapōhá ʻi he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Vilifono Veleika. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻa e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki ʻo homau nima, pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti ʻapōhá. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku hake. Ko homau neangofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai ʻa e ongo sākalamēniti tāpuhā he ngaahi fakataha ʻo e Siasi. ʻAlofa e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Lesieli Huavaileki Niu. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke ke fai e lakanga mo e ngāue faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻa e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima, ke tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti tāpuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tuʻu hake. Ko homau neangofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti tāpuhā he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlofa e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Malakai Tavalea. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke ke fai e lakanga mo e ngāue faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima, ke tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti tāpuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tuʻu hake. Ko homau neangofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti tāpuhā he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlofa e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Tēvita Kaliopasi Finao. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke ke fai e lakanga mo e ngāue ʻo e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima, ke tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti tāpuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau neangofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlofa e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. ʻAminiasi Vuki. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻo e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima, ke tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti tāpuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau neangofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea fai e ongo sākalamēniti tāpuhā he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlofa e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Putoikamanu Matalave. Tauange ke nofoʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima, ke tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ongo sākalamēniti tāpuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake. Ko homau neangofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo fai e ongo sākalamēniti tāpuhā he ngaahi fakataha ʻa e Siasi. ʻAlofa e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Loma Fale Ngaluafe. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe, hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti tapuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻuaki. Ko homau ʻaongofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo fai e ongo sākalamēniti tapuhā ʻi he ngaahi fakataha ʻa e siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Sitaleki Makata. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻo e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe, hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti tapuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻuaki. Ko homau ʻaongofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo fai e ongo sākalamēniti ʻi he ngaahi fakataha ʻa e siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. ʻAmanaki Veaila. Tauange ke nofo ʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai e lakanga mo e ngāue ʻo e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻa e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe, hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻene ongo sākalamēniti tapuhā, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻuaki. Ko homau ʻaongofua ke malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai e ongo sākalamēniti tapuhā ʻi he ngaahi fakataha ʻo e siasi. ʻAlu ʻo fai e ngāue kuo fakanofo koe ki ai. Kau faifekau, mou nofo ki he lautohi, ki he enginaki ʻo e kakai, mo e malanga ʻaki ʻetau ngaahi tokāteline. Fakalaulauloto maʻu pē ki he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Kuo mau toki ʻoatu ni kiate kimoutolu. Ke mou nofo ʻo fai ki ai, ke mahino, ko e kakai kotoa ʻo hoʻomou laka ki muʻa. Lamalama kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku akoʻaki, he ʻi hoʻomou fai pehē te mou fakamoʻui kimoutolu, mo kinautolu foki ʻoku fakaongo ki hoʻomou lea. Ke mou nofo ko e kau tauhi, ke fafanga e fanga sipi, ʻo ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. Mo ke puke ʻa e vaivai, faitoʻo ʻa e mahaki, haihai ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui, kumi ʻa e hē, fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ka ʻiloange ʻe hā mai ʻa e tauhi fungani ʻo e fanga sipi ke mou maʻu ʻa e kalauni ʻamalani ʻo e lāngilangiʻia ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Mou kātaki muʻa ʻo tūʻulutui. Ko hoʻomou fuofua lotu eni, mou kuikui. ʻE Tamai fungani ʻaloʻofa, ʻoku mau kole fakamātoato ki he ʻAfiona, ke ke hifo ki hoʻo kau tamaioʻeiki ni ho tāpuaki fakalangi, ke ke kofu ʻaki kinautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nau mafai ke malanga ʻaki hoʻo folofola, pea ke nau tokanga ki ho siasi ke lelei. pe valoki, pe tākitala, pe kole, kae lahi ai pē ʻenau kātaki mo e toutou fakahinohino, kae ʻumaʻā ke nau hoko ai ko e ngaahi sīpinga lelei ki he siasi, ʻi he lea, ʻi he anga, ʻi he moʻui maʻa, ʻi he lotu moʻoni, ʻi he tōʻonga ʻofa, pea ʻofa ke nau fakaʻosi ʻenau ngāue ʻi he faitōnunga, ka nau maʻu ʻi he ʻaho fakamui ʻa e kalauni ʻo e fakamoʻoni ngāue, ʻa ia kuo tuku tauhi ʻi he langi ʻi hotau ʻEiki, ko e Fakamaau totonu, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni ʻo e ʻOtua ʻo feohi ai pē mo e Tamai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taha ʻOtua, ʻo lava ʻi ʻitāniti. ʻĒmeni. Ka te mou kau mo toe lotu. ʻI he pō naʻe lavakiʻi ai hotau ʻEiki naʻa ne toʻo ha mā, pea ʻi heʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki ʻo ʻoange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa, Ko hoku sino eni, ʻe foaki maʻamoutolu, ʻilonga mou fai pehē, fai pehē ko hoku fakamanatu. Pea ne toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻaumohe, hili ʻene fakafetaʻi, naʻa ne ʻoange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa, Mou inu kotoa pē mei ai. Ko hoku toto eni ko e toto ʻo e fuakava foʻou. ʻIlonga mou inu ia, mou fai pehē ko hoku fakamanatu. ʻĒmeni. Kātaki ʻo tūʻulutui fakataha mo ho hoa. Toʻo ʻena ʻo kai. Sino hotau ʻEiki. Koloa ia ʻo e ngāue fakafaifekau. ʻE maʻu ivi meiate ia. Toʻo ʻena ʻo inu. Lolotonga fakahoko e ouau sākalamēniti toputapu. Fakahoko hono tufa hotau sākalamēniti ki he kau faifekau. Naʻe fakanofo kinautolu mo hono hilifaki nima. Naʻe hoko ki he kau faifekau hoko. Pea ko e maʻu eni ʻenau sākalamēniti toputapu ʻi he houa ni. Fakahoko pē tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pehē foki mo e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Kau mai e ngaahi hoa. Kau mai e ngaahi hoa e kau faifekau kuo hilifaki nima ʻi he silaʻi ʻaki ʻa e ouau hilifaki nima ki he hoko ko e faifekau hoko ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Foaki ai ʻa e himi mo e Tohi Tapu, pehē foki e tohi fakamoʻoni, certificate, ʻi he efiafi ni. Ko eni kuo silaʻi ʻaki ʻa e ouau sākalamēniti toputapu. Fakamafola ko eni mei he falelotu Senituli ʻi Saione ʻi he Nukuʻalofa. Ko e ouau hilifaki nima ki he faifekau hoko. ʻE toko 22, houʻeiki faifekau tangata kae ʻumaʻā e kau fefine ʻo lave atu ki ai honau ngaahi hingoa. Ka ʻi he lolotonga ni, fakahoko atu, fakahoko atu ʻa e ouau ni ki he kau tangata, kau tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki mo honau ngaahi hoa hono kātoa ʻi he lolotonga ni ia. Ko e ouau hiva ʻi he polokalama naʻa ku fakaongo atu, naʻe ʻi ai e fakakaukau ko e hiva ʻa e Kolisi Siaʻatoutai, ka ʻoku ʻikai lava mai. Fakahoko pē ngaahi ouau hiva, kaniseli ai mo e ongo ʻanitema ʻe ua. Pea ʻoku tataki pē ngaahi himi, ngaahi ouau ʻe he houʻeiki faifekau hilifaki nima ʻi he efiafi ni. Ko e fakamafola fakahangatonu mei he falelotu fakamanatu senituli mei Saione. Ko e polokalama eni ko e Sākalameniti Toputapu. Pea ʻe hoko atu ai pē ki he poupou fakalaumālie, ʻe fakaongo ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni Siasi, tangataʻeiki faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa pē, mou lava ke mou meʻa mo mamata mai ʻi he leʻo mo e ʻata ʻi he Broadcom FM Broadcasting ki he ouau hilifaki nima ki he hoko ko e faifekau hoko ʻa e houʻeiki faifekau tangata mo e kau fefine ʻe toko 22. ʻE toko 22. Ka ʻi he lolotonga ni, ko Tonga fakahoko ʻenau ouau Sākalameniti Toputapu. Pea kuo lava atu e kau houʻeiki faifekau naʻe hilifaki nima mo honau ngaahi hoa hono kotoa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e fakaafe ia ʻi he tēpile ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ko e Sākalameniti Toputapu, ki he kau faifekau mo kinautolu naʻe lava mai he konifelenisi kakato hono 99, ke nau kau atu ʻi he ouau ʻo e Sākalameniti ʻi he lolotonga ni ia. ʻO lave hifo ki heʻetau polokalama, ko e lava e Sākalameniti, ko e poupou fakalaumālie, ko e lava pē poupou fakalaumālie, ko e himi tuku, ko ʻetau himi tuku ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Feleti Vakaʻuta. Pea muimui mai ai mo e kelesi. ʻOku ʻafio ʻi he falelotu Senituli e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Kuo koloaʻia ia e ouau konifelenisi kakato ʻi he efiafi ni ia. Hangē ko ia ʻi he polokalama, ko e hilifaki nima e kau faifekau, ke nau hoko e kau faifekau hoko ia ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Toki fai hoʻomou hilifaki nima, toki fai hoʻomou fekauʻi atu. Poupou fakaʻosi eni. Mou ō ʻo tauhi e ngāue, pea ʻoua te mou lama kovi. ʻOua te mou lama e kovi ʻo e ngāue mo e kakai mo e siasi. Fakaʻilonga ʻosi hoʻomou kelesi mo hoʻomou lelei. Mou ō ʻo lama lelei. Ke mou tokoni ke langa hake ʻa e siasi, pea ke fakahaohaoa ʻa e siasi. Talamonū atu kiate kimoutolu. Mou fai ngāue ke hōifua e ʻOtua kiate kitautolu. Ke fakalue e kakai ki hono puleʻanga, pea ke nau hoko ko e kakai monūʻia, ʻoku nau maʻu e moʻui, pea maʻu lahi ʻaupito. Mālō hoʻomou talangofua, kuo kakato hoʻomou hilifaki nima, pea ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni. Tau fakaongo ki he Sekelitali Lahi. Tangataʻeiki Palesiteni, kole atu ke fakakakato muʻa e fehuʻi ko eni pea mei he konifelenisi fakafaifekau. Ko e fehuʻinga, ko hai ha faifekau ʻoku tau pehē ke mālōlō he taʻu ni? ʻE fokotuʻu ki ai e ngaahi hingoa ko eni, kakato honau taʻu 70. Pea ʻoku ʻatā ki ha taha ke mālōlō he konifelenisi, ʻoku ngofua ke poaki mei he ngāue ha taha ʻoku ʻosi aʻu ki hono taʻu 65. Ko ia ko e niʻihi ko eni ʻe Tangataʻeiki Palesiteni, kuo aʻu e niʻihi ki he taʻu 70, pea ko e toko tolu ai nau poaki kuo nau ʻosi kakato honau taʻu 65. Faingamālie ko eni, Kole atu ki he kau faifekau, te u ui atu pē moutolu he fakahokohoko e anga hoʻomou hilifaki nima. Ka mou fakamolemole ʻo lava mai ʻo fai hoʻomou tatau ki he konifelenisi ʻo e kau tangataʻeiki mo e kau faifekau mālōlō ko eni kuo ʻosi maau pē ʻenau talaloto ʻi he ngaahi pepa fakataha e konifelenisi. Kae ʻoange pē muʻa e faingamālie ko eni kiate kinautolu mo e ngaahi kupu ʻenau fāmili ʻoku nau lava mai ke fai e fakamālō. ʻUluaki ko Faifekau Havili Mone, kuo kakato hono taʻu 70. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Taʻahine Kuini. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni. ʻOku ou hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku tau aofaki he feohiʻanga fakaʻeiʻeiki mo mamalu ni. Muʻa ke tali ʻeku koloa, ke u fekalei mai ʻo fakamālō atu ki he konifelenisi ʻi he falala pea mo e fatongia naʻe foaki mai ke te siʻi lave ai. ʻOku ou lele mai ke fai e fakamālō ni pea mo ʻeku talaloto ʻo e taʻu 1979, naʻe fili ai au he konifelenisi Vavaʻu ke u faifekau. 81, naʻe hilifaki nima au ʻi ʻEua, ʻi he konifelenisi naʻe fakahoko ʻi ʻEua. Taʻu ʻe 15 ʻeku ngāue he Siasi Tonga ni. Pea ko e 15 taʻu ko ia meimei ngāue pē ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai, pea mo e Kolisi ko Tupou. Naʻe teʻeki ke maʻu faingamālie au ke ngāue ʻi ha potu siasi. Fakatā au ʻi he taʻu ʻe 29 ko eni, naʻe foaki mai kiate au koeʻuhi ko e kiʻi foha naʻe fāʻeleʻi mai pē ʻoku tupu faingataʻaʻia. Pea naʻe ʻomai e talaʻofa ʻa e konifelenisi ke u fekalei ʻo tauhi hoku foha, kau puaki fakataʻu mai pē ki he konifelenisi. Pea ʻi he taʻu ʻe 29 ʻo e fai fatongia ko ia ʻi ʻAmelika, naʻe kamata ʻi Santa Ana, pea u fakaʻosi mai eni ki Salt Lake City. ʻOku ʻi heni ai ʻa e kiʻi konga e kāingalotu, ko e kiʻi fāmili pē ia ʻi Salt Lake. Pea ko ʻeku talaloto, naʻe ui au he konifelenisi, pea ko e taʻu ko eni ʻe 45 ʻeku ngāue, ʻoku ou mamata ʻataʻatā pē, fai kotoa pē ʻOtua e ngāue. Taimi pē ʻoku te taliui ai ki he ngāue ʻa e ʻEiki, pea te nofo pē ʻo matangāue, he ʻoku fai pē ʻe he ʻEiki e ngāue. Ka ʻoatu pē muʻa ʻa e kiʻi fakamoʻoni ko eni ʻe ua. ʻUluaki, ko e ʻaho ʻoku tofu ai e meʻa kotoa pē, pea ʻoku te haka he langi kuo tau ʻo mamata he fai meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua. Pea ko e konga hono ua, kuo aʻusia ʻa e taimi ʻoku tō ai ʻenau ua, pea mo e houhou he hala fononga e fatongia. Naʻe aʻu ki Falehopo, pea ʻoku ʻikai ke u mā hono puʻaki ʻi heʻeku tohi ko eni, tatau ʻoku hā he miniti. Koeʻuhi he ka ne ʻi ai ha vaivai, ko kita ia. Ko ʻete ʻohonoa he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Kapau naʻe ʻi ai hano mālohinga, fai ʻataʻatā pē ʻe he ʻOtua ka te matangāue. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he kiʻi kāinga ko eni, naʻe fakaʻilo au ki he hia, pea ʻikai ke hanga ʻe he puleʻanga ʻo tali ke u moʻua. Ka u moʻua he fakamaauʻanga ʻa e siasi. Pea taʻeloto ai e kiʻi kāingalotu ko eni ke nau tali ʻa e tuʻutuʻuni naʻe fai kiate au, ʻo nau kole mai ke mau fakalele pē ʻe mautolu e siasi. ʻO poaki mai ki he konifelenisi ʻa eni, pea tala mai mau fai pē ko e hā e tuʻutuʻuni ʻe hopo pea toki fakatupu ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e siasi. Palesiteni, naʻe ʻilo e siasi taʻu kuo ʻosi, ko e taʻu 70 e taʻu ni. Pea nau fai tuʻutuʻuni ai kinautolu ia, te nau hū nautolu vahefonua, teʻeki ʻosi hopo ia. Pea nau toe fai tuʻutuʻuni pē te nau kumi nautolu e falelotu mo e ʻapi. Ke fetongi ʻaki ʻapi naʻe faʻao, naʻa nau siʻi langa, naʻe hāʻele ange lā ko unga fonua, ko e huufi fale fakaʻosi ʻi muli. Pea nau fai tuʻutuʻuni ai, te nau hū ki he vahefonua, koeʻuhi he te u mālōlō. Pea ko e ʻuhinga ʻeku haʻu ke u talanoa atu ki he siasi, siasi. Ko e talaloto ē ko eni, ko e matangāue pē, he ʻoku fai ʻe he ʻOtua ia e ngāue. ʻA pē ko ē naʻa ku koā ai ki he ui ko ia. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai e meʻa kotoa pē. Pea naʻa ku ʻosi kole pē ki he konifelenisi ko ē, ʻa e Metotisi ko ē, ʻa e Rocky Mountain. Ka ʻi ai haʻaku halaia pea ʻomai ke u fua. Ka ʻoua naʻa fihia e konifelenisi, naʻa nau fekau ke u haʻu ʻo fai fatongia. Fakatātā pē hala, ka ʻi ai pē ha ngūsia, ko au pē ia. ʻAi tuku muʻa Sea ke u kiʻi afe fakaʻosi ki he kiʻi meʻa ko eni. ʻI heʻeku leʻoleʻo māfana, naʻa ma hū fakataha pē ki he ngāue ʻa e siasi. Ma ako fakataha, ma ako fakataha, ma foki ma faiako fakataha. Pea naʻa ma talatalanoa ʻi he taʻu ni, te ma ʻi heni ke lea māvae tatau he konifelenisi. Pea ui ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke aʻu mai he konifelenisi ko eni. Ko hono hingoa ko Sione Hangana. Tuku muʻa ke u fakafofonga atu. ʻE matatau pea mo Sione Hangana, ʻo fakamālō atu ki he konifelenisi, ʻa e falala, ʻo ʻamanaki naʻe fai pē ʻosiʻosingamālie. Pea kapau naʻa ne tōnounou, maua pē vaivai. Ka ko e talaloto ki langi, naʻe fai ʻe langi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fatu. Fakamolemole pē Faifekau, mo lava mai muʻa ʻo maʻu atu homo certificate. Hono ua ko Faifekau Kaluseti Fisiʻihoi, ʻoku poaki mai ka ʻoku ko e ngaahi fakamatala ʻi he lēkooti pē ʻa e siasi. ʻI heʻetau ngāueʻaki pē founga ko eni, ko e faifekau pea mo hono hoa, naʻa lava mai pē muʻa ʻo fai atu ʻa ʻenau tatau. Ko e toenga e ngaahi kupu ʻa e fāmili te mou meʻa hake pē ki ʻolunga ʻi he feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Faifekau Liuaki Fungalei. Mālō. Okay. Punou. Tapu atu, Tangataʻeiki Palesiteni, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kakato kuo kamata ʻaki e polokalama ʻo e efiafi ni, kae ke talangofua ki he fekau mo e ui kuo fai he efiafi ni. Matalikoa atu pea mo e hoa, ko Liliani ʻIasi Fungalei, pea ko e fānau ē, foha lahi ko Mofuike, Malia mo e kiʻi finemotuʻa lahi. Pea ko e foha fika ua ko Save Mataele, Malia mo e kiʻi finemotuʻa siʻisiʻi. Mou meʻa mai pē ki heʻenau foʻi ʻotu atu ko ena. Fakamālō, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi he tauhi lelei kuo fai, ʻo kakato ai e taʻu ʻe 46 ʻema ngāue he siasi. Fakamālō ki he Palesiteni mo e konifelenisi kakato ʻi he ngaahi tataki ngāue kotoa pē kuo fai. Ko e taʻu ko eni ʻe 10 kuo ʻosi, naʻa ku ngāue he vahefonua Vavaʻu. Pea ʻoku ou fakamālō ki he houʻeiki ʻo e vahefonua Vavaʻu, he Kōvana kae ʻumaʻā e Tuʻi ʻAfifito. ʻOku ou fakamālō mavahe heni ki he Faifekau Sea, Tuʻipulotu Faletau, pea mo e kau tangataʻeiki faifekau ʻo e vahefonua, mālō ʻaupito ʻaupito hoʻomou ʻofa mo hoʻomou tokoniʻi au ʻi he ngāue. Fakamālō foki ki he Palesiteni Ako. Ko e taʻu ʻe 46 ko eni, peseti ʻe 95 e ngāue he siasi ko e ngāue he Potungāue Ako. ʻOku ou fakamālō atu ki he Konifelenisi 99, hoʻomou fili hoku foha lahi ko Mofuike Tafea ke ne hoko atu ʻa e ngāue, pea ko e makamaile ia kuo u penisoni au kae hoko atu e foha lahi. ʻOku ou fakamālō atu ki he konifelenisi kakato. Ko e foha siʻisiʻi, ʻoku teʻeki ke mahino pe ko fē taimi ʻe hū mai ai, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke na loto lelei mo hona hoa ke na muimui mai ai. Ko ʻeku fakapapau pea mo ʻeku fuakava. ʻOku ou fakamālō ki hoku hoa, Liliani ʻIasi, mālō ʻaupito ʻene tokoniʻi e ngāue. Moutolu ko eni kau faifekau, pea mo e kau faiako, aʻu ki he kau puleako. Mou meaʻi kotoa pē ko ʻetau ngāue, ʻoku tō ia hotau ngaahi hoa. ʻOku ou fakamālō mavahe heni ki hoku hoa, ngāue lahi kuo ne fai mo e tokoni he ngāue. Ko e fakapapau. ʻOku ou fakapapau atu Palesiteni, ko e mālōlō ko eni, ko e mālōlō ia he lea he fakataha ʻa e siasi. Ke u toe haʻu ʻo kaunoa mo fakafelekeu holo he fakataha fakakolo, fakavahe, fakakuata, fakakonifelenisi. ʻIkai ke u toe kaunoa au ki he faifekau ko ē ʻo e vāhenga mo e kolo te u mālōlō ki ai, ʻoku ou fakapapau atu. ʻOku ou fakapapau atu. Toe pē ʻeku kiʻi malanga ko e taha ʻi Vavaʻu. ʻEku foki atu pē ko eni, ʻoku ou kole ki he faifekau ko ē te u mālōlō ki ai, ʻoua te ke toe ʻomai koe haʻaku malanga. Naʻa mo e failotu mo e ngaahi houa maʻuʻanga kelesi, mālōlō ai pē mo ia. Ko e faifekau mālōlō. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he konifelenisi ʻa e siasi, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki palesiteni, he ngaahi tōnounou kotoa pē mo e ngaahi vaivai ʻi he taʻu ʻe 46 ko eni. Vaivai ko au pē ia. ʻOku mau kole fakamolemole atu. Mo hoku fāmili, ʻi he vaivai mo e tōnounou. Ka mou fakamolemoleʻi kimautolu he taimi ʻoku faʻa ngalivale ai e konifelenisi mo e siasi heʻemau ngāue. ʻOku ou talamonū, talamonū atu ki he konifelenisi pea mo e ngāue ʻa e siasi. Talamonū atu ki he kau faifekau ko eni naʻe toki hilifakinima, mo kimoutolu ʻoku mou muimui mai mo lolotonga fai ʻetau ngāue. ʻOfa ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki mo ne fakakoloa kimoutolu. Leveleva e malanga ʻe tau atu. Mālō. Mālō. Ko e hoko ko Faifekau Toketā ʻAsinate Fuakautuʻu Sāmate. ʻOku taʻu 65 ka ʻoku ne poaki mai, pea ʻoku toe poaki mai ʻoku ʻi he meʻa fakaʻeiki ia naʻe folau atu ki ai ʻi ʻAositelēlia. Ko ʻene lēkooti, kuo ʻosi maau pē ia ki he ngaahi pepa ʻa e fakatahaʻanga fakakonifelenisi. Ko e hoko ko Faifekau Samiuela Kasipatai. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, tangataʻeiki palesiteni. ʻA e puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ai e talaloto mahuʻinga ki he kiʻi fāmili tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni. ʻE tupuʻanga e tangataʻeiki ia, pea mei Haʻano, Taniela Taungatai, pea mo Nomuka. Ko e faʻē ko Siale Vineti Faupula Tai, hono tupuʻanga mei ʻUtui Makape. Ko e ʻaho ni ʻoku fakakoloa ki he kiʻi fāmili ko eni, kae ʻumaʻā ʻema kiʻi fānau, ʻema mokopuna, ʻoku mau ʻi heni kātoa kātoa ke fai ʻa e talaloto ko eni. Koeʻuhi ko e fuʻu taʻu lahi ko eni ʻe 31 naʻe fai mai ai ʻa e fakahoko fatongia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi, fakataha pea mo ʻemau kaveinga ngāue ke hulu atu ʻa e ʻofa, he ngataʻanga ʻo e ʻofa, pea mo e ngataʻanga ʻo e sipi. Ua, ke lahi ange ʻeku kātaki ʻi he kātaki mo e ngataʻanga ʻeku sipi. Tolu, ke lahi ange ʻeku fakamolemole ʻi he ngataʻanga mo e fakamolemole ʻa ʻeku sipi. Potu folofola ngāue ko e Saame 23, Loma vahe 8 veesi 28. Mātiu, Filipai vahe 4 veesi 13 mo e veesi 4. ʻOku ou mafei ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fai hoku fakakaukaua, pea ke mau fiefia, ka mau fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e manatu melie kiate kinautolu naʻa nau fai ʻa e tokoniʻi ʻo e tamaioʻeiki ko eni, Sione Lepatoʻa, ʻAmanaki Havea, Lōpeti Taufa, Malakai Mone, pehē ki he puleako mālōlō Sālesi Havea, ʻAhio, ʻo aʻu mai kiate koe, tangataʻeiki palesiteni Tēvita Havea. Kae ʻumaʻā e sekelitali lahi konifelenisi, mo e kau faifekau kotoa pē, mo e ngaahi fāmili kotoa pē, ngaahi siasi naʻe fai ai e fakahoko fatongia ko e ʻaho ni. Mau fakatauange ke toka ha monū pea mo ha tāpuaki, koeʻuhi ko e ngāue ʻe fakahoko atu mo hoko atu ʻi he kahaʻu. ʻEmau talaloto ia, ʻosi fakakakato pē he ʻasenita ʻo e konifelenisi kakato 99, ka mau tatau atu ʻa e ngāue ke kei tuʻu ki muʻa ai pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻemau ngaahi meʻa hono kotoa pē. ʻOfa lahi atu. Mālō. Mālō. Hangē ko e fakahā kuo fai, kuo ʻosi kakato pē ngaahi fakamatala ʻi he ngaahi pepa ʻo e fakatahaʻanga konifelenisi. Pea faingamālie ke nau fai mai pē ki he tatau ko eni. Ko Hāloti, Faifekau Hāloti Molitika. Sai pē mou meʻa, pē mou meʻa anga. Fakafetaʻi ʻa e ʻofa fau ʻetau Tamai Fakalangi. Ko e mate ʻaunepau kuo te lave fakamoʻui. He ko Sīsū kuo ne ʻomi ke ne fai hotau langona. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Taloni ʻo Tonga, Nanasipauʻu. Houʻeiki, Sea ʻoku meʻa, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, kae ʻumaʻā e Konifelenisi kakato, 99. Kole ke u hūfanga atu he talamalu. Kae tali hoku ui, ʻoku ou talangofua mo feia fakamālō. Ko ʻeku tuʻu he houa naʻe kilukilua ki he moʻui ko eni. Ka ko ʻeku fakamoʻoni he houa ni, ko e moʻoni ʻo e moʻoni. ʻOku puli e ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e hiva ʻa Simione he temipale. He kuo mātā hoku mata ki he ʻao fakamoʻuiʻanga. ʻIkai ko e fekau pē kuo u kei fononga ai. ʻIkai ko koe naʻe pehē ke u fou mai ʻi he hala ni. He ʻikai te ke tuku au, kae ʻoua ke ʻofa mai. Te fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he ui kuo ne fai ki he tamaioʻeiki ko au. Pea fakafou mai he Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Sea, ko e fatongia ni naʻe mafatukituki. Pea te ongoʻi pē hoto vaivai mo e fakangatangata. Mālie naʻe ʻikai te ne liʻekina kita. ʻOku ou talaloto fakataha pea mo e ʻaposetolo ko Paula. Fuʻu lahi hoʻo kelesi ki heʻeku meʻa. He ʻoku toki hā ho ivi kotoa he tuʻu he vaivai. Sea, ʻoku hounga ki hoku loto ke meʻangāueʻaki he siasi ʻa e kiʻi fāmili masiva mo māʻulalo. Ke mau kau he ngāue vaka ʻo e siasi. Ngaahi taʻu kuo moʻui ai e kiʻi fāmili ni. Ko e makamaile ia ʻemau moʻui lolotonga ʻoku ne kei tuku taimi. ʻOku ʻi ai homau kiʻi lea mei homau muifonua, ko e laulau. ʻOku ʻikai lau ha kafa. Ko e kotoa ʻo e moʻui, naʻe tulituli ke tali koe ki he angi mo e fekau. Ko e laulava mo e fakaikuna, koeʻuhi pē ko Kalaisi ʻiate kimautolu. Fakalahi e kiʻi fāmili ko eni, Sea. ʻUluaki ui ʻa e konifelenisi, Setuata Fakakonifelenisi, 2005 ki Matuku, hoko e fakaevaha, pea hangehangē pē ka ʻikai. Kaniseli e kumi, ko e tamaioʻeiki, ko e kapiteni, Kapiteni Meli Longanimoki. Finangalo e ʻOtua ke fai homau fakahaofi. fakakoloa ai e kiʻi fāmili ko eni. Fakamālō lahi ki hoku hoa, Lusila Molitika, fie kau mai mo au, tuʻotuʻo mo poupou lelei, pehē ki he fānau, ngaahi kaungāmeʻa. Ko e kelesi ia, ka mo e ʻaufuatō. Naʻe ʻikai te u mei kau he ʻaho ni, ka kuo mou kau mai. Ko e kolōlia mo e lāngilangi ki Heʻene ʻAfio ia. ʻIa fai pē ʻo taʻengata, he ko e kelesi ia ʻa e ʻEiki, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ka mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Leveleva e fakahohaʻa. ʻOtua ʻofa atu. Mālō. Sea, fakamolemole atu pē, ko e lave pē kuo ʻosi e taimi ia. Tuku mai pē muʻa ha ngaahi miniti. Kole atu pē kau faifekau mālōlō kiʻi toʻotoʻo meʻa lalahi pē. Kapau ʻe ʻikai ke kakato eni, tau toki hoko atu ʻo fakaʻosi ʻetau talaloto ʻi malaʻe ʻilo. Ko e faifekau hono hoko ko Pōhiva he lotu, loto ʻāhea. Mālō. Kole pē ke u fakatapu ki he Palesiteni. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini. Fakatapu atu ki he konifelenisi kakato. ʻE tuku muʻa ke u fakafofonga atu e kiʻi fāmili masiva ko eni. Naʻe ui pē kimautolu ʻe he ʻEiki lolotonga ʻoku kei fakatamaiki. ʻE au kumi hoku hoa. Ko e meʻa pē naʻe ʻuluaki fokotuʻutuʻu, ko e ʻapi ko Siaʻatoutai. Ko e ngāue ko eni naʻe ʻikai ke u fakakaukau au ki ai. Naʻa ma hū ki he Kolisi Siaʻatoutai, koeʻuhi pē ko ʻema kiʻi fānau. ʻOsi fai e tala taumuʻa, ko hiva ko e hā e meʻa te ke hoko ki ai, te u foki pē au ki homau ʻapi. Pea u puke e faingamālie ko ia ʻo lea ange ki he faifekau pule, ki he pule ʻo Siaʻatoutai. Pule, mahino kiate au, ʻamanaki ke tau māvae. Ka ʻoku ou fakafofonga atu hoku kiʻi fāmili, ʻa e kole fakamolemole. Kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou hoku kiʻi fāmili he lolotonga ʻetau taʻu ʻe tolu ʻi he kolisi ni, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Toe pehē mai pule, Pōhiva, ko e hā e taumuʻa ʻoku hanga ki ai, te u foki pē ki ʻapi. Pea u foki au ki ʻapi. Ui e konifelenisi, 86, ʻikai ui ai au, ui e 87, ʻosi e ui e konifelenisi, naʻe ʻikai ui ai au. Teu ke fai fehikitaki, ko e konifelenisi ko ia kuo aʻu ange ʻa e ui, Pōhiva, ʻoku ava e ngāue ʻa e siasi. Neongo ʻeku ongoʻi, ko e ngāue ko eni, ko e ngāue ʻoku mafatukituki. ʻIkai te u taau mo feʻunga. Ka naʻa ku tali, ʻo u talaange ko au mo e fāmili mau ʻatā ke fai e ngāue. Sea, talu mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Mahino kiate au ko ʻeku tuʻu ko eni, kuo tali e kole naʻe fai atu. Taʻahine Kuini, ko e sea ia ko ē, ko e sea ia ʻe māvaengataʻa e faifekau pule. Ka ko e meʻa ki heʻeku ongoʻi, kuo holo hoku ivi, ʻikai ngata ai kuo u mahamahaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tatau he ʻaho ni. ʻIkai te u kei lava fai e ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke ngaohi ʻapi ʻo e siasi ko e falemahaki. Ka ko hono fakakātoa conference kakato, fakafofonga atu e fāmili, kapau ʻoku ʻi ai haʻamau tōnounou, fakamolemoleʻi ange kimautolu ko e tangata pē kimautolu. Palesiteni, ʻofa. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē fanga taʻokete faifekau. ʻOfa atu kiate kimoutolu mo e talamonū. Ka tau ange pē ke kei tataki pē ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui. Pea ʻe tonu ai ʻetau laka, taau ai pē ʻemau fai fatongia. Mālō Moala. Mālō, ʻofa atu. Mālō, Filipe Uesi. Mau ai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻo e Talani. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni. Tapu ki he Sekelitali Lahi kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. ʻA e fakakakato atu ʻa e fatongia ko eni. Saame 103 veesi 1, fakafetaʻi kia Sihova, hoku laumālie. Mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi hono huafa māʻoniʻoni ē. Mo ʻene lea e ʻaposetolo. Tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e siasi. Ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. Naʻe ʻikai meiate kimoutolu ka ko e foaki mei he ʻOtua, naʻe ʻikai tupu mei hoʻomou ngaahi ngāue. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe faʻa pōlepole. Ko e fehuʻi naʻe fai he tuʻufunga lao. Tangataʻeiki, ko e fē ʻa e tuʻutuʻuni mamafa taha? Pea pehē ʻe ia kiate ia, te ke ʻofa ki ho ʻEiki ko ho ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto, mo e kotoa ho laumālie, mo e kotoa ho ʻatamai. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻoku tuʻu ki muʻa mo mamafa taha. Pea ko hono ua, te ke ʻofa ki he kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Kuo fai e taliui ki he konifelenisi. Ka ko e kaveinga ia ʻe hoko atu ʻaki ʻa e fononga ʻa e fāmili ki he kahaʻu. Ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. Mo ʻene lea ʻa e ʻEiki ki hono tamaioʻeiki. Neongo kuo mou fai kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa kotoa kuo u tuʻutuʻuni atu, ka mou pehē ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga ai pē kimautolu, kuo mau fai pē ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau fai. Tangataʻeiki Palesiteni, fakamolemoleʻi ʻa e kiʻi fāmili ko eni ʻe tōnounou mo e vaivai. Ko e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi fakalotolahi, mau aʻusia ai ʻa e tōmui ʻo fakahōifua ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOiauē ʻa e kelesi faʻa tolonga, tui mo ʻamanaki, kae hulu atu pē ʻa e ʻofa he tolu ni fungani. Ka neʻineʻi langilangiʻia ʻa e ʻofa tuʻu ki muʻa, he ko e ʻOtua ko e ʻofa ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOfa atu ʻaupito, ʻaupito. Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. ʻI he faingamālie hounga ʻoku ke fakakoloa ʻaki kimautolu. ʻOku ngata e ngāue ʻa e konifelenisi, kae kei hoko atu pē ʻa e fakaongo ki he finangalo ʻo e ʻOtua ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. ʻOku fakakoloa kimautolu ʻaki ʻa e kiʻi fānau, pea ko e foha, ʻoku ne hoko atu e ngāue. ʻA e foki ki ʻapi ʻo hoko atu ai pē ʻa e tauhi ki he ʻOtua mo fai ki hono finangalo. Mālō foki koeʻuhi ko e uaifi, ko e tokoni mo e poupou ʻi he ngaahi fatongia ʻo e siasi. Leveleva he lea, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Mālō. Ko e faifekau hono hoko ko Māloti Tahilanu Tongamana. Sea, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Fakamalumalu atu muʻa he tala fakakakato kuo ke aofaki he fakatahaʻanga ni. ʻOku laveʻi e taimi, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai ke u hao atu ai. Koeʻuhi ʻoku ou laveʻi pē kuo māʻuloloa ʻa e fakataha ni. Kiʻi fānau eni kuo toe mai he mau kiʻi fānau naʻa mau talamahu ʻi Siaʻatoutai 85, kiʻi toetoe mai pē eni. Sea. ʻOku ʻi ai e foha ʻe ua, ʻoku lolotonga faiako he Kolisi ko Tupou. Kolisi ʻe toko taha, pea ko e ako faiako teu, ʻoku faiako pule ʻe toko taha. Pea ko e tama ʻe taha naʻa ne kole mai pē ia, Sea, tuku muʻa ke ʻalu ʻo ngāue he fisa, fehikitaki ko ē kau faifekau ke ne fetuku holo nautolu he vahafolau. Pea ʻoku tuʻunga pehē leva e toenga finemātuʻa ko eni, tali ange pē mo e fai fatongia. Taʻu ʻe 35 eni ʻema ngāue ʻi he siasi. Fakamālō hoku tuofefine ko eni, lava mai mei Nuʻusila. Ka fakataha ko eni mo ia. Taʻu ʻe 35 ko ia. Taʻu ʻe 20 ngāue he Kolisi ko Tupou, fai fatongia he vahaʻa ki tuʻa. Pea taʻu eni 15 ʻeku hū mai ki he lakanga ko eni. Kau faifekau, fakahoko he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e ʻikai. Fakatonutonu pē hotau loto ki he ui mo e fehikitaki. Ke lata, ke fiefia, ke ngāue, fie ngāue. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he meʻangāueʻaki ʻema kiʻi fāmili. Fakamālō atu Sea, Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato, falala naʻa mou fai mai ʻo ui ai homa kiʻi fāmili ki he ngāue ko eni, ki he fakamatala ngāue ʻo e ʻaho ni. Fanongo pē foki he taimi lahi he faʻa ngāueʻaki he ʻapiako, lea ko eni faʻa puleako mo kinautolu maʻu faingamālie loki ako. Kātoa, ʻosi mo taʻeʻosi, tuku e peni ki lalo, tuku e ʻolunga. Pea ʻoku tuʻu ai pē tama naʻe fai kakato ʻene homueka, tuʻu ai pē mo e tama naʻe ʻikai lava kakato ʻene polokalama, ʻo kau pē he tuʻutuʻuni, kuo pau ke tuʻu ia, ʻosi taimi ia. Fakamālō atu he falala naʻe fai mai. ʻIkai ha meʻa lava. ʻEiki pē. Kau faifekau, ka ʻi ai ha taha ʻe ʻita atu, sio pē koe ki he ʻEiki, tui pē mo faitotonu. Palopalema feituʻu kotoa pē, lahi faufaua. ʻOua te ke sio palopalema, tuanga ki hoʻo ngāue. Fakamālō fakaʻosi he uaifi, Tolifili Hikakala. Tongamana mei Veitongo, ko hoku hoa ia. Mālō mo ia ke lava e fatongia ni. Ka ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki. Aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi ai pē toenga fānau mo fāmili ke fakaʻilonga ʻemau tali ko au. Ko e fakamatala ngāue, Sea kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini, konifelenisi kakato. Ngāue naʻe tuku falala mai ki hoku fāmili. ʻOku lava. Ko e tōnounou ʻoku ʻi loto, matavaivai ʻoku ʻi ai, ka kuo lava e fatongia naʻe tuku falala mai. Leveleva lea kuo ʻoatu. Mālō. Mālō. Ko e hoko ko Faifekau Taniela Fangupo, kakato hono taʻu 65, ʻe puaki mālōlō mai ki he konifelenisi. Tapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu Taʻahine Kuini. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni. Tapu ki he Sekelitali Lahi. Tapu ki he houʻeiki mēmipa kakato e konifelenisi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu He talamalu e fonua mo e lotu kae ʻatā muʻa mo au mo hoku kiʻi fāmili, neongo ʻa e peau tupukoso naʻe hake hoku loto fale ʻo tafia ai ʻa e uaifi he hala fononga ʻo e ngāue. Ka ko au eni, Palesiteni, mo e fānau ke fakakakato atu ʻa ʻemau tatau fakaʻosi ki he konifelenisi kakato mo e ui naʻe fai maʻa kimautolu ki he ngāue ʻa e Siasi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku kei muʻa vaka pē he ngāue ʻoku fai he vaka ʻo e Siasi. Ko e tokanga ngoue ne fuʻifuʻi ke hāfaki mo maʻuiʻui, ʻoku ʻatautolu ke tō ʻa e taʻu, ka ʻoku ʻa e ʻEiki e taʻu ʻa hono fakafua. Fakafetaʻi ange ia e moʻui ʻa e motuʻa ko eni mo hoku kiʻi fāmili, ko e ngaahi fua koula ʻa e lotu kuo fakakoloa ʻaki kimautolu, ʻo mau maʻu mai ai ʻa e maʻu mai ai ki he mōmeniti fakakoloa ko eni. Lolotonga ʻema ngāue ʻi he vahefonua Haʻapai ʻi he Kolisi ko Tāufaʻāhau mo Pilolevu, ne tō tau ai hoku hoa ʻofaʻanga Fīnau Mapui ʻAna Fangufangupō, ʻaho 26 ʻEpeleli 2009. Ko e hama ne fakatoukatea ke tokoni ki he konga lahi ʻo ʻema ngāue. Naʻa ne poupou kakato kiate au mo e poletaki ʻo e fatongia, ka naʻa ne tuku mai ke u fakakakato homa ngaahi taʻu ngāue. Heʻikai ngalo ʻene ngaahi tokoni kotoa pē naʻa ne fai ʻi he ʻaho ni. Ko e ikuna kuo lava ʻi he ngāue ʻi he vaka ʻo e Siasi, fakafetaʻi. Ko ʻemau lea pē ia, ka ne taʻeʻoua ʻe kau mai ʻa e ʻEiki ke kei ʻoʻona ai pē ʻa e lāngilangi. Fakamālō atu, Palesiteni. ʻOku ʻi ai e loto houngaʻia moʻoni ʻi he toafahala kuo fai ʻe he Tamai Māfimafi, ʻo te ikuna fiefia ai e ngāue ʻi he Siasi ʻi he ngaahi taʻu lahi. Taʻu ʻe 29 ʻeku fai fatongia ʻi he ngaahi ngāueʻanga ʻa e Siasi fakafaiako, taʻu ʻe 16 ʻa ʻeku ngāue ʻi he tauhi fanga sipi tākanga ʻa e ʻEiki. Taʻu ia ʻe 45, neongo ko hoku taʻu kei taʻu 65, ka ko e taʻu ʻe 45 ʻete kakau mai. Fakamālō ki he Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi, konifelenisi kakato ʻi hoʻomou falala maʻaku mo hoku kiʻi fāmili ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi he Siasi. Kuo u afe, pea ʻoku houngaʻia hoku loto ke fai ʻa e tatau mo e fakamālō ki he kau ngāue ʻi he ngaahi akoʻanga mo e ngaahi vāhenga ngāue kotoa pē. Fakamālō atu hoʻomou alanima kotoa pē naʻe fai ʻo tokoniʻi ai hoku vaivai, pea ʻoku ou tatau atu. Fakamālō foki ki he fāmili kotoa pē, pea ki he fānau hoʻomou tokoni kotoa pē. ʻOku ou lea fakataha pē mo Saame 36 veesi 9: He ko e matavai ʻo e moʻui ʻoku ʻi he ʻAfiona hoʻo maama, ʻoku mau sio maama ai, ka ko hoʻo ʻofa hoku laumoʻui. ʻE, ko ʻeku tala eni ʻa Kope Lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOfa atu. Mālō. Mālō. Sea, kau mai konifelenisi kakato, ko e faifekau fakaʻosi ko Toketā Sela Vaimoana Taufatofua Manu. ʻOku ne poaki mai ka ʻoku ʻomi pē hono ʻofa. ʻIo, fakamolemole ko eni ʻi he Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻe tokaimaʻananga ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki heʻena ʻAfifio, he Tuʻi ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasi, pea mo hona fale. Fakatapu atu kia Houʻeiki, kae ʻumaʻā Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, Haʻa Faifekau, kae ʻumaʻā e kaungā faifekau kotoa pē, kae ʻatā ke fakakakato ʻa e fatongia ʻoku tuʻutuʻunia ʻe he konifelenisi, ka lava fakaikuna ʻa hoto taʻu 70, pea ʻoku te fai ʻa e talaloto ko eni mo e fakamālō ki he Siasi. ʻAtā ke hūfanga ai ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. ʻOku fonu hoku loto he fiefia pea mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻi he ʻū tāpuaki ʻo e moʻui ni, kuo ne fakakoloa ʻaki e finemotuʻa ko eni. Pea kau ai ʻene ui au ki he ngāue fakafaifekau ʻi he taʻu 1990, he konifelenisi ko ia naʻe fai ʻi Haʻapai, naʻe pau ai ke fai ai, naʻa ku kau ai ʻi he niʻihi naʻe fakakakato ke fai honau hilifakinima ʻi he taʻu ko ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he faifai pea u fakaikuna ʻa e tuʻunga ngāue ko ia naʻe ui au ki ai talu mei he taʻu 1988, ʻi he hoko ko e faifekau akoako ʻi he Siasi. ʻI he ngaahi tāpuaki kehekehe naʻa ku ʻinasi ai. Pea ʻi he faingamālie ʻo e pō ni ke fai ai ʻetau tuku ko eni, ʻoku fonu hoku loto he fiefia pea mo e fakafetaʻi. Pea mo e kole fakamolemole ki he Siasi, kapau naʻe ʻi ai ha fatongia naʻe tuku taʻefakakakato, ko hoʻoku ia vaivai. Ka ko e ʻofa ʻa e Siasi pea mo e tāpuaki ki hono fakakoloa au ʻaki ʻa e tuʻunga pea mo e lakanga ko eni, ko e koloa lahi ia pea mo e tāpuaki. Naʻa nau fili au ki he lakanga ko eni, ko e ʻuluaki fefine au pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga naʻa nau fokotuʻu ki he tuʻunga faifekau akoako, pea fakafetaʻi naʻa nau tali ʻio ki ai. Pea mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, kuo kakato e taʻu ʻe 70 ʻo ʻeku ngāue fakafaifekau. Pea ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e Konisitūtone ʻoku taau ke te mālōlō mei he ngāue fakafaifekau. Ko ia ʻoku ou taʻimālie ʻo koloaʻia ʻi he faingamālie ko ia, pea mo e tāpuaki. Naʻe ʻikai ko au tokotaha pē, ka ko e ʻi ai e tokolahi kuo nau muʻa fononga atu, ka naʻa nau kau ki hono tokoniʻi au ki he fatongia ko eni. Pea ʻoku lave ai, ko e koloa mo e tāpuaki, pea ʻoku ou fiefia ke fai e fakamālō tuʻa atu ko eni, pea mo tatau atu ki he konifelenisi kuo kakato. ʻA e taʻu ngāue, pea mo e taʻu tāpuaki ʻo e fai fatongia maʻa e Siasi. Pea mau lepa pē ʻo lepa pē mei tuʻangalu ʻo tatali pe ko e hā e tuʻutuʻuni, mo ha tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi, te mau kei tali pē mo e fakafetaʻi. Tauange ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua fakataha, pea mo e ngāue te mou hoko atu hono fakakakato. ʻOku ou tuʻa ʻofa atu. ʻOku ʻi heni e hoa, Faifekau Sione Manu, ʻi heʻene tali ʻa e fakamālō. Mālō ʻaupito. Ko e lava ia ʻetau kau faifekau mālōlō he taʻu ni. Tuku atu Sea, ʻetau hoko atu. Ke fai pē ʻa e fakamālō, fakafofonga e konifelenisi kakato. Moutolu kuo mou ikuna e fononga fakafaifekau. Fai hoʻomou tatau he ʻaho ni. ʻO fakamāʻopoʻopo pē, mau ʻofa atu. Mālō e ngāue. Mālō e poupou e ngaahi hoa. Mālō e tokoni e ngaahi fāmili. ʻO aʻusia ai ʻa e koloa ʻo e ngāue fakafaifekau. Ko e taha pē eni hono ngaahi koloa. Tau ikuna e ngāue ʻoku tau fai. Mau ʻofa atu. Fakafofonga e Taʻahine Kuini. He kapau ʻe fakamāʻopoʻopo e feituʻu naʻa mou ʻi ai, ʻoku mou ʻi Niua, pea mou Niua, pea ʻoku lava. Mau ʻofa atu. ʻOku kātaki ʻo kuikui ke fai ha lotu ʻa e kau faifekau. Kuo ikuna ʻenau ngāue. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai siʻi ngaahi tokoua mo e taʻokete ko eni. Kuo lava ʻenau fai fatongia. Kuo nau ikuna e malaʻe ʻo e ngāue fakafaifekau. Neongo ʻoku tō ha niʻihi ʻo e ngaahi uaifi, kae ʻumaʻā e fānau, ka ʻoku nau fou mai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē pea fakamonūʻia e kiʻi vaʻe hala ʻoku toe ʻi he moʻui ko eni, ke nau mālōlō. Pea hiki pē ʻōlita mo hono ngaahi ʻinisēnisi mei he ʻapi ʻo e siasi, ʻo fakafoki ʻo fokotuʻu honau ngaahi loto fale. Hoko atu ai e ngaahi feilaulau fakalaumālie, ko e feʻao mo e feohi ki he ʻAfiona, ʻi he fononga ʻoku mau fai ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Tāpuakiʻi kinautolu kae ʻumaʻā e konifelenisi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui, pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pāsā fonua. Pāsā fonua. Ko e lava kakato ia e polokalama fakamafola ko e ouau hilifakinima ke fai hoko ko e faifekau hoko ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ʻa e fakahoko fatongia ʻi he ouau hilifakinima ke faifekau hoko mei he falelotu Senituli, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mei loto Nukuʻalofa. Mau tatau atu hē mo e kau ngāue ʻo e efiafi ni ʻi he fakatau kia Tupou Lea, pehē foki kia Filia Paea Webster Junior, pehē ki he Letiō Tonga 87.5 FM, ʻIsate Tangitohi, ko au Filisoni Fineanganofo. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.